Helo, Dewin dwi, a dyma fy ffrind, Dotty! Rydyn ni am dy arwain ar daith hudolus o gwmpas Cymru i lefydd arbennig iawn, y Cylchoedd Meithrin. Mae'r Cylchoedd Meithrin yn lefydd hapus i chwarae, canu, dysgu a gwneud ffrindiau newydd. O, mae Dotty'n methu aros. Felly, beth sy'n digwydd mewn Cylch Meithrin? Ar ddechrau'r sesiwn, mae pawb yn cyrraedd y Cylch Meithrin ac yn mynd i chwarae gyda'r teganau lliwgar. Yna, ar ôl i ni flino chwarae, mae pawb yn dod at ei gilydd ac yn eistedd mewn cylch mawr i ganu, chwarae gyda'r offerynnau swnllyd, ac i ddysgu geiriau Cymraeg newydd gyda'n gilydd. Mae'n amser byrbryd. Cyfle i gael ffrwyth a llaeth neu ddŵr a mwynhau sgwrsio a chwerthin gyda'n ffrindiau. Ar ôl hynny, allan i chwarae i redeg fel y gwynt. Neidio fel sboncen a mwynhau'r awyr iach. Yna mae pawb yn mynd i mewn i gael amser stori hyd a lledre. Ac ar ôl sesiwn llawn chwarae, canu a dysgu, mae'n amser dweud hwyl fawr!